2 luna di gobièrnu ya kaba, nos a wak ku tin 250 pa nos penshonadonan i tambe unda ku nos a duna e komunidat na remedi bèk. Awor aki nos ta bai den e barionan. E barionan di FCCA, unda ku nos a wak ku durante kampaña hopi sushi, e kancha deportivonan tabata na werki i awor aki e gobièrnu aktual AVP Futuro a pone ku nos bai den e barionan di FCCA i nos bai traha pa hasi esakinan limpi i tambe pa e kancha deportivonan, pa nos por zorg pa e hendenan, nos muchanan hasi nan deporte i asina aki krea un bario di kalidat. Parando ketu n'esei, nos sa e barionan vulnerabel aki na Aruba. Añanan pasá tabatin polis di bario, trahadó sosial di bario. Esei mester bin bèk. E polis di bario mester bin bèk. E trahadó sosial ku ta traha na FCCA mester bin bèk pa asina aki nos kuminsá kontrolá e barionan, e polis ta bira amigu di bario, na unda asina aki nos problema sosial nos por kanalisá na mihó ku e trahadó sosial. Ofisina tin traha kaba. E ofisinanan tin, dus awor aki nos a manda un karta pa e minister Dowers ku mester bin ku polis di bario bèk, na unda nos ta bai guia e parti di bario i nos muchanan i nos hóbennan i adultonan, por sierto. I unda tin problema, semper tin un trahadó sosial, unda ku por trata problema, kanalisá problema, pa e problema no bira un problema grandi pa nos komunidat.